L'effondrement, version détaillée, Awa reste là, immobile, comme figée dans une scène irréelle. Autour d'elle, les visages qu'elle a tant aimés se transforment en étrangers. Ses jambes tremblent, mais elle s'obstine à rester debout, comme par fierté, comme pour ne pas leur donner le spectacle de sa chute. Son regard passe lentement d'un invité à l'autre. Chacun évite soigneusement ses yeux. Même ceux qui, il y a peu, riaient et dansaient, baissent maintenant la tête, pris d'une gêne coupable. Un lourd silence s'abat sur le salon, aussi brutal qu'une gifle. La musique, qui tournait encore doucement en fond, semble soudain déplacée, presque obscène. Les ballons colorés, les cadeaux soigneusement emballés, les guirlandes suspendues au plafond, tout lui donne envie de vomir. Elle sent son cœur battre à tout rompre, comme s'il allait exploser dans sa poitrine. Chaque battement martèle cette vérité insupportable, ils savaient tous. Pas un seul n'est venu lui dire. Pas même sa mère. Pas même son père. Un vertige la prend. Elle vacille légèrement, tendant instinctivement une main vers le mur pour ne pas tomber. Mais elle se redresse aussitôt, refusant de paraître faible devant eux. Dans un geste lent, presque mécanique, Awa effleure du regard Samba et Fatou. Leur proximité, leur regard complice, les gestes tendres. Tout cela lui saute enfin aux yeux, comme une évidence qu'elle avait refusé de voir. Un goût amer monte dans sa gorge. Elle inspire profondément, tentant de contrôler les larmes brûlantes qui menacent de jaillir. Pas maintenant, pas devant eux. Elle se sent trahie dans sa chair, dans son sang. Trahie par l'homme qu'elle aimait, par l'ami qu'elle considérait comme une sœur. Trahie par sa propre famille qui, au lieu de la défendre, célébrait sa chute. Son monde, tout ce qu'elle avait construit, tout ce en quoi elle croyait, venait de s'effondrer en un claquement de doigts. Elle ferme brièvement les yeux, une fraction de seconde. Comme pour s'échapper de cet enfer éveillé. Mais lorsqu'elle les rouvre, la réalité est toujours là. Implacable. Alors, dans un calme terrifiant, Awa avance d'un pas. Le parquet craque sous ses pieds. Chacun de ses mouvements semble faire trembler la pièce entière. Tous la regardent, pétrifiés, suspendus à ses moindres gestes. Awa ne crie pas encore. Elle ne pleure pas encore. Elle se contente de les regarder, un par un, avec une intensité qui glace le sang. Et dans ce silence si épais qu'on aurait pu entendre tomber une épingle, elle sent au fond d'elle quelque chose mourir. Quelque chose qui ne reviendra jamais. Le cadeau brisé, Awa baisse les yeux vers son sac, encore suspendu à son épaule. Le cadeau. La montre. Cette montre qu'elle avait choisie avec tant d'amour, dans une petite boutique, quelques jours plus tôt. Elle l'avait imaginée autour du poignet de Samba, un rappel discret de son amour et de ses sacrifices. Ses doigts tremblants fouillent dans le sac. Elle en sort une petite boîte soigneusement emballée dans un papier bleu nuit, noué d'un ruban argenté. Le papier est lisse, parfait, intact. Comme ses rêves avant aujourd'hui. Elle serre la boîte contre elle un instant, ferme les yeux. Une dernière fois, elle veut croire que tout cela n'est qu'un mauvais rêve. Une erreur. Qu'on va lui expliquer, qu'on va la prendre dans les bras, lui dire que rien n'est vrai. Mais le silence assourdissant, les regards coupables, le ventre rond de Fatou sous ses yeux. Tout crie la vérité. Alors, dans un geste brusque, chargé d'une rage sourde, elle arrache le ruban, déchire le papier, ouvre la boîte d'un coup sec. La montre apparaît, brillante, magnifique sous la lumière. Awa la fixe quelques secondes. Puis, sans crier, sans trembler, elle traverse la pièce. Les invités s'écartent sur son passage, comme si elle portait sur elle une force sauvage incontrôlable. Elle s'approche de Samba. Lui, incapable de soutenir son regard, semble rétrécir sur place. Sans un mot, Awa lui tend la montre. Un silence encore plus lourd s'abat dans la pièce. Samba hésite, tend la main par réflexe. Et là, d'un mouvement sec, Awa laisse tomber la montre à ses pieds. Le bruit métallique résonne dans la maison comme une gifle. Personne ne bouge. Personne n'ose respirer. Le visage d'Awa se ferme. Plus aucune larme n'affleure. Plus aucun cri. Juste ce regard glacé, ce regard d'une femme qui vient de comprendre que tout ce qu'elle a donné, tout ce qu'elle a été, n'avait compté pour eux que comme une simple parenthèse. Rien de plus. Sans un mot, elle se détourne, prête à affronter ce qui vient. Mais au fond d'elle, un morceau de son cœur saigne silencieusement, broyé par la trahison. L'ultime confrontation, Awa recule de quelques pas, le cœur serré dans un étau invisible. Autour d'elle, les invités ne savent plus où poser les yeux. Certains baissent la tête. D'autres détournent le regard, honteux. Mais personne ne parle. Personne ne bouge. Samba, lui, reste là, figé, les mains ballantes, devant la montre qui gît au sol comme un symbole brisé. Il s'avance d'un pas, les yeux brillants de larmes, mais Awa lève la main. Ne fais pas ça. Sa voix est calme. Trop calme. Glaciale. Samba s'arrête, la gorge nouée. Il tente quand même, je ne voulais pas que ça se passe comme ça. Je comptais t'en parler, Awa explose. Me parler? Sa voix éclate comme un orage. Tu comptais m'en parler? Quand? Quand elle accoucherait et que tu lui donnerais mon nom pour votre fille? Elle s'approche de lui à nouveau, les yeux en feu. Tu as détruit tout ce qu'on construisait, Samba. Tout. Il recule d'un pas, coupable, mais tente quand même de se justifier. Tu étais loin. Fatou était là. J'étais seule. J'ai craqué.
Craquer. Hawa rit. Un rire sans joie, sans chaleur. Alors c'est ça, l'amour? Une absence de quelques mois et tu oublies tout? Tu oublies nos projets, nos douleurs, nos promesses? Tu oublies que moi aussi j'étais seule, là-bas? Que je pleurais le soir sans toi, que je dormais avec ton t-shirt pour sentir ton odeur? Ses larmes coulent enfin, pas de faiblesse, mais une blessure si profonde qu'aucun mot ne peut la couvrir. Samba baisse la tête. Il sait, il n'a pas d'excuse. Fatou, toujours en larmes, tente une dernière approche. Elle murmure, « Je suis désolée, Hawa. Je n'ai jamais voulu ça. » Hawa se retourne lentement vers elle. « Non, Fatou. Toi, tu voulais exactement ça. » Elle la pointe du doigt. « Tu m'as appelé tous les mois. Tu m'as écouté pleurer. Tu savais que j'avais fait une fausse couche. Et tu es quand même allé dans son lit. La salle est sous le choc. Tu étais ma sœur, Fatou. Ma sœur. » Le mot résonne, lourd de chagrin. Et puis, plus rien. Le silence. Alors, d'un geste lent, Hawa retire son alliance. Elle la regarde une dernière fois, puis tend la main et la dépose sur la table, juste à côté d'un gâteau encore intact. Elle se redresse, se tourne vers les invités, et d'une voix ferme, annonce « Je pars. Gardez vos secrets, vos mensonges. Et vos regrets. » Elle attrape son sac, ouvre la porte, et quitte la maison, sans se retourner. La rue des adieux, le claquement de la porte résonne encore dans la nuit quand Hawa se retrouve seule dans la rue. Autour d'elle, les lampadaires projettent des halos jaunâtres sur le trottoir désert. Le silence de la ville contraste avec le tumulte qui lui bat dans la poitrine. Elle s'appuie contre le mur froid de la maison, les épaules retombantes, la gorge nouée. Le parfum léger des jasmins plantés le long de la façade flotte dans l'air, amer rappel des matins heureux passés ici. Chaque souffle semble la ramener un peu plus en arrière, vers ses instants de complicité avec Samba, ses rires partagés avec Fatou. Ses doigts effleurent machinalement le pendentif qu'elle porte toujours autour du cou, le seul bijou qui lui reste. Elle ferme les yeux et voit repousser sa main tendre, celle de Samba caressant sa joue au premier soir dans cette maison. Puis le visage de Fatou, souriant aux fiançailles, promettant d'être toujours là pour elle. Un sanglot étouffé lui échappe. Elle s'éloigne du mur et commence à marcher, le pas hésitant, comme si chaque pas était une victoire sur sa propre douleur. Le vent frais glisse sur sa peau, emportant avec lui les derniers vestiges de son ancienne vie. En avançant, elle traverse la rue où, quelques années plus tôt, elle et Samba s'étaient tenus la main, rêvant à voix haute de leurs enfants, de leurs rires remplissant cette maison. Aujourd'hui, ses rêves sont brisés, éparpillés sur le carrelage du salon, sous la montre abandonnée. Au coin de la rue, un vieux banc en bois lui offre un refuge. Elle s'y assied, la tête entre les mains, et laisse ses larmes couler librement. Chaque larme est une promesse de ne plus jamais être trahie, un serment silencieux de se relever, plus forte. Au loin, on entend le murmure d'une voiture qui passe, indifférente à sa détresse. Hawa redresse lentement la tête et regarde devant elle. La route est longue, sombre, mais elle lui appartient désormais. Elle inspire profondément, décide d'avancer. Adieu. Un mot chuchoté, offert à cette maison, à ses illusions perdues. Puis, d'un geste déterminé, elle se lève et s'enfonce dans la nuit, sa silhouette longiligne s'effaçant peu à peu sous la lueur des réverbères. Laisse derrière elle la certitude qu'un nouveau chapitre, plus sombre peut-être, mais entièrement à elle, est sur le point de commencer. L'abîme, la portière claque derrière elle et, dans l'air glacé de la nuit, Hawa sent tout son être vaciller. Elle remonte en hâte l'allée désertée et, sans réfléchir, démarre la voiture. Les phares balaient la chaussée vide tandis qu'elle file sans but, les mains crispées sur le volant. Après quelques minutes, elle décide de s'arrêter dans un parking abandonné, jouxtant un petit entrepôt industriel. Le silence y est absolu, seulement troublé par le léger ronronnement du moteur. Hawa coupe le contact. Tout s'éteint. Même son souffle résonne dans l'habitacle. Elle ferme les yeux et se laisse glisser contre son siège, le dos contre la portière. Les souvenirs affluent, irrépressibles. Le premier soir dans cette maison, quand Samba l'avait serré contre lui et lui avait soufflé à l'oreille qu'elle était sa seule lumière. Les fous rires avec Fatou, complices autour d'un thé sucré. Les promesses murmurées en regardant les étoiles depuis le balcon. Un sanglot déchire sa poitrine. Elle se tourne vers les sièges passagers, comme pour chasser l'image de la montre abandonnée, de l'anneau déposé, de cette fête factice où tout lui a été arraché. Les larmes coulent sans qu'elle puisse les retenir. Elle frappe le volant, encore et encore, jusqu'à ce que ses poings la lancent. Pourquoi moi? Sa voix tremble, écorchée. Pourquoi tout le monde m'a menti? Les réverbères orangés projettent des ombres dansantes sur le pare-brise, comme des visages moqueurs qui s'effacent aussitôt. Hawa glisse sur le siège, le menton pressé contre sa poitrine. Elle sanglote, des larmes silencieuses qu'elle ne souhaite pas partager. Petit à petit, la colère se mêle à la douleur. Un feu froid lui brûle la gorge. Elle attrape son téléphone, le fixe un instant, puis le jette brusquement sur la banquette arrière. Plus de SMS. Plus d'appels. Plus de mensonges. Le sanglot devient un cri étouffé qu'elle laisse éclater, seule à l'intérieur de cette carcasse métallique. Ses poings fendent l'air, frappent un siège, retombent, vide. Puis, soudain, elle s'immobilise.
Tout son corps tremble, mais elle sent, au creux de sa poitrine, un souffle de lucidité. Il faut que je me relève. Doucement, elle ferme les poings, les larmes redessinant des sillons sur ses joues. Elle se redresse, passe une main dans ses cheveux, comme pour rassembler les morceaux épars de son courage. Elle jette un coup d'œil à l'horloge du tableau de bord. Il est tard, mais l'aube approche. À travers le pare-brise embué, le monde extérieur paraît immobile, indifférent à sa tragédie. Pour la première fois depuis des heures, un calme presque rassurant l'envahit. Elle se redresse, relâche ses épaules nouées et s'appuie contre le dossier, prête à affronter l'abîme qui s'ouvre devant elle. Sous ses doigts, le volant se fait solide appui. Awa inspire profondément, comme pour inhaler un nouveau départ. Et dans la pénombre du parking désert, elle découvre, entre douleur et colère, les premières lueurs de sa propre renaissance.